Reit, mae Estyn allan yn grŵp o'r chwech Awdurdod Llyfrgell Gogledd Cymru'n cydweithio. Da ni wedi bod yn cydweithio ers 12 mlynedd ar gwahanol brosiectau. A dyna ni'n gweld y cyfle i weithio ar y flwyddyn antur Cymru y llynedd. A penderfynu dod i fyny hefo prosiect oedd yn mynd ar allar Llyfrgell tu allan i'r adeilad, allwch chi, drwy fynd i fewn i'r cyfryngau cymdeithasol a gwneud defnydd o Trydar a Facebook, blogio, mwyn ennyn diddordeb darllenwyr a llyfrau penodol. Alla feder wedi wedi sôn yn bach am y llyfrau oedden ni wedi dewis. Wel, beth oedden ni'n neud oedden ni, oedden ni'n dewis dau lyfr bob mis, un llyfr Cymraeg, un llyfr Saesnag. Felly, yn y diwedd, beth sy'n gynnal ni ydy 24 o lyfrau, llyfrau sydd chydig bach yn wahanol, llyfrau efallai sa rwy'n ddim yn bigo yn gyntaf, lle llyfrau i ehangu gorwelion bobl yn lle. Y syniad yma o ddarllen beiddgar. Yeah. Hynny yw herio rhywun i ddarllen rhywbeth. Ydyn nhw'n hollol gyfforddus yn ei ddarllen. Efallai awdur sydd mor newydd neu genre newydd iddyn nhw. A wedyn y syniad yma fod dipyn bach yn fentryd, dipyn bach yn beiddgar. A drwy wneud hynny dangos bod llyfrgelloedd hefyd yn barod i gymryd risg i'ch herio chi fel darllenwyr. Efallai bod yna'r roddodiad bod ni yn fudiau sydd yn dipyn bach yn straddodiadol. Ond dyna lle o'r elfen marchnata'n dod i fewn. Oedd yn y neges yna, oedd yn ei roi drosodd. A peth arall oedd yn isio ehangu oedd sgiliau ynddo, sgiliau y tîm oedd yn cydweithio ar hwn. Fe bod gennym ni mwy o brofiad yn defnyddio gwahanol cyfryngau cymdeithasol ac yn sicr mae hwnna un o'r pethau mwyaf sydd wedi dod allan o'r prosiect ac allan fuddsoddiad at y dyfodol hefyd yna. Ydy bod ni'n cael profiad o'n neud pethau gwahanol fatha Google Analytics a pethau felly beth oedd ni ddim illa wedi ystyriad o flaen y lle, ond oedd fan her newydd i ni hefyd y lle a gwybod gallai ni ddefnyddio yn y dyfodol. Difyr iawn, achos oedden ni'n gweithio yn y ddwy iaith i gychwyn, a mi oedd yr ymateb yn wahanol yn y ddwy iaith. Efallai bod ni'n tueddu nabod yn pobl yn y byd llyfrau Cymraeg, wedyn mi gafon ni lot fawr o ddilynwyr Trydar Cymraeg er enghraifft, achos oedden ni'n gwybod pwy y dargedu. Ond be ar un plesio ni'n arbennig oedd hefyd ymateb gan yr awduron, bod nhw wedi bod yn ail drydar ac yn ymwneud â'r prosiect. Ond hefyd, da ni wedi cyrraedd cynulleidfa newydd efallai, efallai fath y cynulleidfa sydd ddim yn draddodiadol yn dod i mewn i'n llyfrgelloedd ni, ond sydd rŵan yn sylweddoli beth sydd gennym ni i gynnig, ac oherwydd hynny, gobeithio, mynd i wneud fwy o ddefnydd ohono ni yn y dyfodol.